baş hevalên hêja, bînerên ezîz, dostên delal. Îro jî wek wek magazîn em li dora dinyê dixwazin bigerin. Derfet çêbû ez bêm Brîtanya bi taybet jî bajarê Cardiff. Li vê de jî yek ji wan kesên Kurd ê gelekî navdar li ser Facebook jî û ser YouTube jî Komedyanek û şanogerek ji vanê em ji wa hez dikin li vir jiyan dike. Navê wî jî Xorşîd Mele Derwîş e. Xorşîd jî ji bajarê Serê Kaniyê ye. Hêdî hêdî em ê bi hev re nas bikin bê Kanî Xorşîd kî ye û ji ku dest pê kir û çilo dest pê kir. Ana ez li hêviya wî me û em ê li we vegerin. Li bendî me bin. Belê hevalên hêja, bînerên ezîz, ana jî el gel hevalê xwe mamoste Xurşîd im. Rastî yek ji wan kesa bû balkêş bû. Bi erebî bi erebî tu diştexilî Xurşîd, bi erebî diştexilî li ser Facebook. Min digoya ev kurd e, ereb e, yanî rastî kurdperwer e û li kurdiya xwe jî bi xwedî derdikeve lê Çima bi erebî pêşkêşî milet dike van vîdyohata? Em ê ana bi hev re bibînin. Tu bi xêr hatiyî kekê Xorşîd. Saxbî gelek spas, çavê te maçî kim, gelek spas, saet xweş. Sax be. Tê ji me re destpêkê bêje bê ka Xorşîd kî ye? Yanî tu ji ku dest pê kiriye, tu ji ku hatiye, temenê te çi qeys e? Erê. Erê tamam. Bi rastî ez gelekî kêfxweş im ji ber ku ez cara ewil ez derdikevim ser programek kurdî û bi taybetî bi hevalê Albîn re ez pir kêfxweş im ji ber ku tu mêvanê me jî yek jî a dida jî bi rastî keskî ti carî ev program bi zimanê kurdî bi min çê nekiriye ja ez bêvî bim û înşellah wek nego bi erebî ez ê bi te rast bim û ez ê her tiştî şirove bikim înşellah. Înşellah. İnşallah Xorşîd. Sabi spas. Ez Xorşîd im. Xorşîdê me li derwêş tê naskirin. Ez serê kaniyê me. Temenê min jî 34 sal e. Bi rastî ez destpêka şerê serê kaniyê 2012 ez çûm Başûr, Başûrê Kurdistanê. El wê dê ma me kar kir, me wek nego jiyana me baş bû, bawakî baş derbas bû. Ez derketim Brîtanya di riya Umma Muttehidê yanî menhe derket ji ber ku hinek meşakilê min û hikûmeta Sûrî hebû ji ber ku min kar û xebat dikir di Sûrî. Werhasil ez serê we naişînim ez sisiyê meha sisiya 2016 ez giyam Brîtanya miqataa Wîls. Maşallah te tarîx çi hefiz kirî Xorşîd. Erê ez bîr nakim ew. Ê min reqema xwe telefonê jî hefiz nekirî. Erê tişt nanit serê mere dimînê mere nikar ji bîr bikim. Her bijî, her bijî. Erê wala. Wekî di ez ê bêjim ev bi rastî ewliya destpêka me ez ketim social media min nizanîbû ino social media bi vî awayî fireyê û bi mere tê naskirin û werê yanî mere dibe wek tiştî xuya. Destpêkê min bi nivîsandin datanî bi erebî. Min dît gelek camêrê wek hazira ji geriya min kirin ji min got got zimanê te pir xweş e, henekê te pir xweş in. Bi rastî li vê dirê cimê bû wek wek însankî mere dişecicîne. Tişkî fudûlî lo. Gelekî xweş ez pê hat girêdan bêtir. Îja min kir vîdyo yani vlogat min çêdikir bi vîdyo. Îja min qala tiştî xweş kir, xweş çawa tiştê xweş û milet pê esirîn gelek heval bindêm çêbûn di rûpelê de. Min qala tiştê çûkanî dikir û û di çûkanî de me çawa jiyana xwe bi feqîrtiyê derbas kir. Tiştê di mala min çêdibû bi taybet cam û bavê me însan eqlê berê çavtengî ji mêvana aciz bûn çawa bi mer dida û disendin çawa li me dixistin bi vî şeklî vîdeo çêkir û min rê milet da kêfa milet pir hat. Bi rastî min nizanîbû ez ê wer rê bibim bes elhemdulillah wek nego ez xwe nabînim ez birê wey çûk im. Te nas kir îja karekî xweş e. Ez bêvîm çi kesê me guhdarî dişkê çi kesê nû derketin çi kesê tiştekî wî hebe. Ti carî wan paş nexin. Timî ji wan çevka xin, destê xwe li pişta wan xin, bê eferim ji te re berdewam bikin. Ez bi hêvî me û li her kesî wan bikin. Û saet xweş ka çi pirsê te dinê hebe ez karim vegerîm hevalê Albîn. Îro îro roja pirsayê îca Xorşîd cara wî yekemîn e gi di ragihandinê de wilo derdikeve û û gelek tişta şîrove dike. Ji bo wê yekê jî piçkî bi sivikî piçkî bi sivikî gotinê xwe dibêje. Lê em ê bêhnvedanek çûk bidin Xorşîd û em ê li we vegerin. Belê kekê Xorşîd, ana jî pirsek gelekî wilo. Serê min de yî. Rastî ji gava gi min te nas kiriye, ji gava gi Yadî ez şopînerê rûpela te me, mero rast dibêje. Însanekî Kurd 100,000 lê dinerin. Gerek yanî mero qedrî bigire û mero mutaba'a wî bike bê ka çi dike, ji bo çi 100,000 însan lê dinerin. Lê wilo tiştekî bala min kişand di erebî kar tîne di gotinê xwe de di vîdeohatê xwe de bêtir yanî gelo sedema wê çi ye? Gelo çima tu erebî yanî çima bi taybet vîdeohatê te erebî ne? Çima ne îngilîzî ne mesela ne zimanek din in? Bi rastî ev pirs gelek cara ji min tê kirin û ev pirs gelekî baş bû ji ber ku te ji min kir ez dixwazim Ez bigîr miletê xwe bi taybet miletê Kurd. Gelek rexn ji mir tên dibê Xorşîd tu însankî Kurd î, tu welatparêz î, tu tu Kurdekî resen î. Çima vlokatê te giştik bi erebî ne? Heval hogiro ez ê tişna ji wir bêjim rast e belkî hûn dibînin çima no ev însan Kurdî napeyive. Bes hûn tê digên ez çi dibêjim. Ji ber ku me medreseyê erebî xwendiye û hevalê me, cîranê me, dostê me ereb in. Wextê ku ez bi erebî dipeyivim, tu jî ji min fehm dike û miletê ereb jî ji min fehm dike. Te nas kir ez dixwazim bi vî awayî bigihê dinyayê gişî dengê min. Te nas kir ji ber we rê timî ez heger ez bi kurdî bipeyivim ew ê kurdê me mehdûd bin yanî kurd tenê li min binerin. Teban cihê serbilindayê ye wextê ku me li xwediyê xwe wek ne xwedî derkeve. Bes bi zimanê erebî bera hevalê me dinê jî êşa me bibînin, bera qe kêfa me jî bibînin. Ji ber we rê ez timî dixwazim zimanê erebî peyivim, ji ber ku hûn jî ji min fehm dikin û hevalê me û dostê me û cîranê me yê ereb jî hene, ez dixwazim ew jî min fehm bikin. Bes ji ber we rê ne ji ber tişkî di ez bi erebî dipeyivim. Ey min e ji vê xweştir ê me ez dibînim ji vê xweştir tine Xorşîd. Gava gi gava gi insan hû qeysî dilî mezin bi, hû qeysî Bixwaze hezkirinê bela bike, bi Xwedê bi çi zimanî be, bi erebî be, bi almanî be, bi îngilîzî be, yanî wek hev e. Belê Xorşîd ez ana bigêm pirsa sisiya wek dibêjin. Îro piçkî cew li Brîtanya ne wek ne wek aliyê me yê. Wilo ême li cem me meselen saetkê rokê saetkê saetkê meselen baran tê. Ê wel cem we deh deqa baran e deh deqa rok e deh deqa. Ji bo wilo jî belkî piçkî light di vîdeo de wilo îxtîlaf têkeve lê em em tiştekî efewî çê dikin. Xorşîd te çilo jiyana Brîtanya dît ka wilo çi cudayî wilo bi te derbas bû yanî tu ji welatekî hatiye welatekî din tu bi çi dihisî cudabûn di jiyana te de çêbû? Ez ê ji te re bêjim berê ca me bavê me ji me re digo digo xerîbî ne kiçekê kes destê xwe tê de raneke. Me jî nizanîbû çi mana wê ye. Bine hevalo xerîbî li gor em dibînin yani ana belkî însan li me nerin vana kêfa xwe dibînin, henekê me dibînin, sûretê me dibînin dibê we kêf kiriye. Lê ne waye hevalê Albîn. Jiyana xerîbiyê zehmet e bi her hawê xwe. E new'en me istiqrar heye ke emin eman jêr dibêjin yanî ka bi zimanê kurdî çawa ye bibûrin ez nizanim xweşî şorove bikim. New'en me jî însan vê rêj birçîna namire bi çi hawî be hikûmet wek negote xwedî dike. Yanî parastina milet dibêje kekê Xorşîd parastin heye. Parastina mirovatî. Tu serê xwe datînî ser belîfa xwe, tu nabêjî va filan hat hicûm kir, îro ew ê filan li me xê, filan tê keve, ew tişt tune yî. Ev new'en me tu xweş radikeve serê xwe datînî ser belîfa xwe. Lê bawer bikin dilê me û û û wek nego bala me giştik li welat e. Yanî rast el vir im, dayika min, babê min, xwişka min, cîranê min, apê min hemî li welat in, rojava ne. Wek ku çawa ew di derfetekî de ne in û zehmetiyê dikişînin, bala me ji li wê dirê ye. Rast em li Ewropa ne bes dilê me li wê dirê ye. Rast e. Jiyana Ewropa ez ê ji tarî dibêjim rotîn e. Zehmetiya ku em dibînin di karê xwe de, di emelê xwe de bêtirî a me yê rojava bi gelek car. Ji ber ku Tu radibê tu bi zaroka re yî, mewaîdê te hene, sozê te bi hikûmetê re hene, bi kaxeta re hene, bi şerîkata re hene. Roja te giştik derbas dibe û tu bi xwe nahise. Dêmek vê hanê giştik te'b e. Li welat me ev tişt nedidît. Em serê me murtah bû wek nego. Îca îca ev jî ev jî wek dibê nerîna nerîna kekê Xorşîd bû li ser jiyana Ewropa û jiyana welat. Rastî xebera wî jî li welatê me dema dawî dimixabin. Gelekî nexasin serê kaniyê Xorşîd zehmetî çêbû, koçberî çêbû, malê xelkê li du wan man, milkê xelkê, erdê xelkê li du wan man. Sedema vî tiştî jî gelek gencên wek mamoste Xorşîd koçber bûn û bar kirin. Ji ber vê yekê jî em dibêjin çi qeysî merov karibe di welatê xwe de bimîne û qeysî baş e lê wexta gi zilm û zor û êşkencî çêbûn jî heq e gi mero here cîkî gi mero jiyana xwe biparêze, jiyana zarokê xwe biparêze. Ez bawer im zarokê te jî hene Xorşîd. Îca tu ji me re piçkî behsa jiyana xwe bike, jiyana xwe nî rojane. Jiyana rojane ez ê wek wek çi kesê gol min nerin li Ewropa jiyanek zarokê me hene taban sê zarokê me hene. Keçika min mezin navê Pelînayê emrê 7 sale û keçika min a jê çûktir navê Îlonayê emrê 5 sale û kurê min jî navî Lehiyê ew jî 4 sale. Savî te spas dikim. Ji tiştê xweş divê dirê de heval no keçika min Pelînayê li Hisiça Xwedê ew da û Îlona jî li Başûr li Hewlêrê Xwedê da û Lehî jî kurê min li Brîtanya Xwedê da. Her yek li derekê. Maşallah koktêlek çêbû. Erê walla em çi bikin ji ber ku Xwedê me di rastî me dixwest em giş zarokê axa Serêkaniyê bin lê em çi bikin derfet werê nehat em çi bikin. Dîsa jî dîsa jî gava tu dibêjî ez kurê Serêkaniyê me û zarokê min xwestka li Serêkaniyê çêbimana ev serbilindayiyê yanî ji vir ji erda Brîtanya ez Silavê xwe bi taybet û rêzê xwe û îhtîrama xwe jî dişînim ji gelê Serêkaniyê re, ew gelê welatparêz, ew gelê gi gi ew qeyse zehmetî dît jî û tev wilo jî dixwaze vegere erda xwe û dixwaze li ser wê axa pîroz jiyan bike. Belê Xorşîd te got sê zarokê min hene, temenê wa te got, me jî yanî kêfa min gelekî tê gava gi yek zarokî hebe jî û ser sosyal medya jî çalak be yanî neşît be wek bi erebî dibêjin. Tu çilo tu çilo wextê xwe yanî tu dibê tu dûzan dike. Tu çilo wextê xwe eyar dike gi tu li zarokê xwe jî miqate be û tu li sefha xwe jî miqate be. Bera li vê dirê me re bi rastî û wek ne got bi ronî me re bi hev dû re bibine. Li Ewropa ana li welat Pîrek û zilam rastî wek hev in, lê zilam darin îş, pîrek li mal e, zarok darin medreseyê. Li Ewropa ne wa ye. Pî bi pî, eger pîrek û zilam ne pî bi pî nikarin jiyana xwe derbas bikin li Ewropa. Yanî nêviyê te'ba me bawer bikin ew jî dayika zarokê min radike. Medrese, sozê medresê, çek û xwendin û çi û paqijkirin û mal û mêvan gişt aydê jinê ye. Lê ê min jî ez karê xwe dikim, ez darim îş dikim, ez vedigerim bi rastî ez ez dibînim inu carna bi rastî ê min yanî ev mihtewa me tiştê ez diqedimî ji milet re belkî hevalê albîn û tu bala xwe dê ez ez mihtewa me jêr ne lazim e kamîre û û ixrac û tiştek jêr ne lazim. Ez digihim cîkî hedesek tê bîra min ya tiştek mir dera ez racim kamîra xwe derdixim û ez vlogakê çê dikim ez dimeşim. Ez bi rastî ez pêr nate'ebim. Ji wilo xweştir tune ha. Erê bi rastî seba çi mir derdikeve ez wê dibêjim û dimeşim. Ez tiştî nexetitînim. Û bawer bik hevalê Albîn kîjan cara min xetitandî min gotî zê filan tiştî bêjim bi mir çê nabe nagihê serî na. Lazim efûyî derkeve. Evaya evaya însanê gi vloga çê dikin vlogê wana deqe bi deqe tên bîra wa. Yanî derdikevin ji derve ji xwe Tiştekî ji derve dibînin wilo balkêş bi ser wê vlogê çêdikin. Ji bo wilo jî kekê Xorşîd giyayî vê asta han îro maşallah nêzîka 144 hezar 45 hezar şopîner bîner ê ê sefha wî hene zêdirî 114 hezara jî heval û û like sefha wî kirine. Li ser YouTubeê jî ez bawer im ne kêmî wilo yê. Instagrama xwe neh çêkirî bi rastî em jî dixwazin hêdî hêdî Instagrama wî pêş xin. Di vir de ez dixwazim bêjim çi kesê gi talent li ba wî hebe ne darûrî ye û ne muhim e ana Xurşîd jî got gi ti profesyonal dest pê bike. Mobayla te heye, kamîra te heye, fikir muhim e. Fikra te xweş bi, paqij bi, dikare bi bigihîne dilê milet, tu însanekî serkeftî yî û tê serkeve. Lê wexta ku tu bixwaze. Ji xwe li dora xwe kom bike kamîre û li dora xwe kom bike alav û ide wek bi erebî dibêjin û tiştek li ba te tune be ew jî ew xisara zêde ye. Heta vir em dibêjin em ê bêhnvedanek din jî bidin Xorşîd û em ê ji wir çend tiştî na em ê bidin xuyakirin û erd bikin û hetanêk piştî skêça wî xelas bi. Em ê ca gotina Xorşîdî dawî em ê guhdar bikin. مرحبا كيفكم شو اخباركم يا شباب انا جيت على الشوبينج كان لزمني شوي قطعه صغيره لا شوفوا المحل كبير هيك وبطريقي انا شفت الطناجر طناجر ضغط بعد اذنكم شوفوا طناجر ضغط كلكم تعرفوها بس طناجر اللي عندنا كان غير شيء يعني كان فينا تنفيسه من هون على اساس يعني نسوي فيها اكلات غريبه غير الشوربه غير الشوربه ما كنا نسوي فيها وفوق هيك كمان كنا محرومين منها ليش؟ امي كانت تروح على تركيا كل سنه سنتين ثلاث سنين مره تجيب لنا طناجر وتجيب لنا لحف مو لحف بطانيات سجادات اقسم بالله وانا صغير صف اول ثاني كان في عندنا سجادات وبطانيات وطناجر انواعها خاصه طنجره الضغط عندنا بالبيت لهلق موجودين لا اكلنا فيهم ولا تغطينا بالبطانيات ولا صلينا على السجادات صلاة ما صلينا عليها امي كلهم جايبها وحاطيهم مناظر بالبيت ما بعرف امتى بدها تستعملها كلامي موجه لنبع لنبع الحنان امتى نستعملها مثلا امتى يعني هاي كلها كبرنا وصار عندنا اولاد وصرنا باوروبا ولسه التراث بالبيت الطناجر وهدول اللي حكيت لكم عنها انا اليوم جاي قصدانيه بدي اشتري كل نوع هاي بدي اسوي فيها فطور وهاي بدي اسوي فيها غدا وهاي عشاء وهاي سحور وهاي قبل السحور وبدي اكسرهم كل ما اخلص طبخه فيها بدي اكسرهم هيك قصدانيه بنبع الحنان. Belê dostno hevalno em giyan ana dawiya xeleka xwe piştî vê skêça rastî xweş ji şîbakekê Xorşîd wek ez dibêjim jî qenala wî nî YouTube li vir e wê li vir bê nivîsandin. Û Instagram jî wê li kêlekayê bê nivîsandin, Facebook jî zaten wê li kêlekayê bê nivîsandin. Win karin karî wî binerin û win karin ji me re jî di komenta dideynin ka we çilo karê vî însanî dît û win çi daxwaziyê we ji vî însanî hene. Ez bawer im bêtirî nêvî ji şopînerê magazîna kurdî jî mamosta Xorşîd nas dikin û jê hez dikin û roja gizgiyam Brîtanya jî ji mir gotin wexta ki min selfî daxist min wîna gelek xorta ji mir şand silavê me û rêzê min ji war hene got silava bi taybet li Xorşîd min jî silavê we gişa giyandin bi amanet û ana win û Xorşîd û gotina dawî ji xeleka me nî îro. Tamam spas hevalê Albîn. Hevano ez îro pir kêfxweş im. Yek jê ji ber ku ez dikim derkevim ser qenala a magazîna Kurdî û bi rastî nizanim tişkî xweş dondrê min çê dibe însanî û xortnî gêncnî wek Albîn zimanê wan ê Kurdî zelal qidratê wan xortî xwe li hevdû girtine dikin piştgiriya me bikin çi kesê rojava çi xort çi keç vanê neh dest pê kirine ketine sosyal medya wan dişecicînin û piştgiriyê didin wan û timî wek negol pişta wan e. Ez silavê xwe bi taybet ez dişînim çi kes çi hevalbendê di magazîna Kurdî de silavê min ji we re bi taybet re ji ji xwarziyê min re Albîn re ez pir kêfxweş im bi ev muqabele çi bi Kurdî? Interview. Interview em ê bêjin. Îro mir kirî bi rastî ez pir kêfxweş im. Ez çavê we gişa maçî kim, ez saeta we xweş be ji erda Brîtanya silavê min û malbata min gişa ji we gişa re ye. Spas. Bi van gotinê xweş, bi van gotinê şêrîn, bi vî hestê hestê nazik, bi vî kenê şêrîn jî em xeleka xwe ber bi dawî dikin. Ez bi hêvî me hûn di kêf û xweşiyê de bimînin hetanî xelekek din û ez gelekî jî spasiya mamoste û xalê xwe nî hêja Xorşîd dikim. Înşallah ez hêviya serkeftinê her û her ji wî re û ji hevalê wî re û ji hevkarê gi pêr kar dikin dikin û em û mamoste Xorşîd jî em sozek didin we sozek xweş nêzîk ne dûr karek heye wê bi rêveberiya magazîna kurdî çêbibe ji mamosta Xorşîd re hetanî wê çaxê bimînin di kêf û xweşiyê de. Silav û rêz. Silav û rêz wek şa.